Mbuye Arongonewa Mbuye wesango Ronewa Mbuye Upao wa Yehova. Ronewa Mbuye Urena uchiro Usaferi Mbuye wesango Niwazindwa Mbuye wesango Hauna pako Mbuye wa Yehova Iwa uchiro Usaferi Harini harini. Arongonewa Mbuye wesango Arongonewa Mbuye wesango. Ndi a vharesha madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, madekwana manakanaka, madekwana vhuḓisa vhukuma, madekwana ḽa vhuṱanu anei nga khao nṋe na vhone ri a ṱangana ra pfa ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu, waṱaḓulu ṱaḓulu vha amba na riṋe. Then kha madekwana hanoni kha tshifhinga hetshinoni ri khou livhuwa zwino ri nga ḓivha ri dzhia tshifhinga lini. And then zwine nda nga to amba zwone ndi zwa uri awa ri khou livhuwa Mudzimu vho ri tsireledza zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, ri kha ḓi ḓiwana ri vhukati ha vhatshilaho. Zwoṱhe a si nga maanḓa ashu, a si nga nungo dzashu, a si nga vhukona hashu, nga uraloi ri isa dzi thendo na vhugala kha waṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri awa kha vha share broadcasting heinoni kha dzi contacts dzoṱhe dzine vha vha nadzo. Just share the broadcasting to all the contacts which you have on your timelines, whatever means which you have in order to extend the invitation for this live broadcast, just do so for the glory of God. We thank God for this wonderful evening which the Lord has made. As we are going to hear the word of God, as we learn, as the Bible says that man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. We thank God for this wonderful opportunity which we have. A time will come which you will strive by all means to hear the word of God, and it will be very, very scarce, and it will be difficult. Therefore, at this moment, and then at this time, at this dispensation which the Lord has given us and given the opportunity to listen to the word of God, and then he take this opportunity and maximize it and make sure that you learn and get everything which God wants you to learn. And then it's very much important for the growth of your spirit, and then for the redemption of your soul. Thank you very much. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri awa ri khou vha ṱanganedza hoṱhe u bva haningei Limpopo province, hoṱhe Mpumalanga province, hoṱhe KZN, Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape, Gauteng and Northwest. Ri tshi ri awa ri khou vha ṱanganedza zwi sina ndau zwo ri vha gai na kha ḽifhasi ḽoṱhe, vha Europa, vha China, vha Ghana, vha Russia, vha gai. Ri tshi ri awa ri roṱhe madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, ri tshi ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi tshi ri awa kha ri dzhene kha ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu vhunga ro thoma na mafhungo hanoni. Ri kha ḓi bvela phanḓa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi kha hanoni madekwana ane ri khou bvela phanḓa na ṱho ine ya vha tshi khou amba zwa uri vhubvo ha vhuporofita. Ndi tshipiḓa tsha 51 madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, tshipiḓa tsha 51 vhubvo ha vhuporofita ṋamusi nga dzi 5 dza May 2023. Vhubvo ha vhuporofita, origin of prophecy. And then hune ri ḓovha ro sedza kha ṱhohwane ine ya vha tshi khou amba zwa uri Holy Spirit speaks what he hears. Muya mukhethwa vha amba zwe vha zwi pfa. Vha amba zwe vha vhudziwa kana vha amba zwe vha zwi pfa. Ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha kha bugu ya Yohane, ndima ndi ya 51, ndima na ṱhukhu ndi ya 13. John chapter 16 verse 13. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya wa mafhungo ngoho, u ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe, ngauri ha nga ambi zwi bvaho kha ene muṋe, u ḓo amba zwine a zwi pfa, a ni hanelela zwi tsha ḓi ḓa kana zwine zwa kha ḓi ḓa, a ni hanelela zwi tsha ḓi ḓa kana zwine zwa kha ḓi ḓa. Ndi kha vesheni yeneyi ya kale na kale ya Tshivenḓa tshashu tsha kale na kale. Kha vesheni ntswa iyi, heinoni Bivhili ntswa ya vesheni yo bvaho zwezwino i vhalea nga u rali: hone hu tshi ḓo ḓa ene muya muḓivhadza ngoho, hone hu tshi ḓo ḓa ene muya muḓivhadza ngoho, u ḓo ni dededza na u ḓivha ngoho yoṱhe. Ha nga ambi zwawe, u ḓo amba zwenezwo zwine a ḓo vhudzwa. Ha nga ambi zwawe, u ḓo amba zwenezwo zwine a ḓo vhudzwa. A ni vhudza na zwine zwa kha ḓi ḓa, a ni vhudza na zwine zwa kha ḓi ḓa. Babai, ri khou livhuwa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, ri tshi khou livhuwa tshilidzi, ri tshi livhuwa khathutshelo, ri tshi livhuwa opportunity heinoni ine nga khayo khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho ri ṋekedza tshifhinga tsha uri Mudzimu wanga ri pfe ipfi ḽa vhone, ri ḽe zwi bvaho khulunoni ya vhone khotsi. Hu vhe na nyaluwo dzimbiluni dzashu, mimuyani yashu. Ndi tshi ri kha vha ambe ro thetshelesa. Khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri a ḓiṱukufhadza phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone khotsi. Ipfi ḽa vhone kha ḽi wane vhudzulo. Ri vula dzimbilu dzashu ri tshi vulela ipfi ḽa vhone, ri tshi ri kha vha ri dededze. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ri khou vha livhuwa. Amen. Ri kha ḓi livhuwa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu i then ri tshi khou ḽisedza hafhanoni, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri hafha kha Yohane chapter 16 verse 13 kha Bivhili yeneyi ya kale na kale, huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya wa mafhungo ngoho, musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya wa mafhungo ngoho, ndi Yesu Kristo vhane vha khou amba. Tshifhingani tsha Murena Yesu Kristo vha tshi khou amba vho sedza kha ḽa uri then hu na tshifhinga tshine tsha ḓo ḓa tshine hoyo muya wa mafhungo ngoho wa ḓo swika hune wa ḓo ḓa kha vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kristo tshifhinga tshe vha tshi khou amba ngatsho haya maipfi, a si maipfi o ambiwaho nga Yohane lini, a si maipfi o ambiwaho nga muṅwe muthu lini, o to ambiwa nga Murena Yesu Kristo vhone vhaṋe. Yohane a tshi ṅwala o ṅwala zwe Murena Yesu Kristo vhone vhaṋe vha to zwi amba. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya wa mafhungo ngoho, hone musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya, zwi amba zwori hu na tshifhinga tshine muya wa ḓo ḓa. A si muya wa maḓumbu lini, a si muya wa honono na wa ḓisa mutshinyadzo lini, ndi muya mukhethwa. Ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni Murena Yesu Kristo vha tshi khou ṱalutshedza zwori musi onoyo tshi ḓo ḓa onoyo muya, huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya, musi zwi khou amba tshifhinga, musi zwi amba tshifhinga, zwi amba zwori hunoi tshenetsho tshifhinga tshine hoyo muya wa ḓo ḓa, zwi amba zwori hoyo muya wa u sa thu ḓa nga tshifhinga hetsho tshe Murena Yesu Kristo vha tshi khou amba ngatsho musi vha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hoyu muya zwi ambi zwori wo vha u siho lini, wo vha u hone, mara hu na tshifhinga tshine wa ḓo ḓa wa shulutshela kha muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwaho, o ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo. Yesu Kristo vha khou amba hafhanoni vha tshi khou ri huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya, musi hu tshi ḓo ḓa, ndi future tense ya musi Murena Yesu Kristo vha tshi khou amba vha kha tshivhili nga tshifhinga tshavho, vha tshi khou amba na vhafunziwa vhavho. Huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya, vha khou ṱalutshedza zwori hu na tshikhathi na tshifhinga tshine muya hoyo wa ḓo ḓa. Ndi muya ufhio honoyo? Ndi muya wa mafhungo ngoho. Zwi amba zwori hu na muya wa mafhungo u zwifha, ha vha na muya wa mafhungo ngoho. Zwino muya wa mafhungo ngoho tshikhathi tshine wa ḓo kona u dzula kha mutendi muṅwe na muṅwe, tshine ndi tshikhathi tshine nṋe na vhone ra vha khatsho, Ndi tshikhathi tshine tsho dzumbululea musi Murena Yesu Kristo vho no ṱuwa vhone ha khotsi, musi Kristo vho amba zwori aiwa ni songo ṱuwa, lindelani zwe khotsi a ni fhulufhedzisa uri zwi ḓo ḓa. Ndi zwifhio? Ndi zwa uri ni ḓo dzhia maanḓa musi Muya Mukhethwa a tshi ḓa kha inwi. Ni ḓo dzhia maanḓa musi Muya Mukhethwa a tshi ḓa kha inwi. Muya Mukhethwa u ḓo ḓa, a tshi ḓa hoyu Muya Mukhethwa ndi ene ane a ḓo kona u ni ṋekedza na kona u vha na maanḓa a u kona u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ni mutendi, ni tshi shumela Mudzimu, ni sa khou itiswa nga maanḓa muthu lini, ni sa khou itiswa nga maanḓa afhio na afhio, nga maanḓa a Muya Mukhethwa. Hoyu Muya Mukhethwa ndi Muya wa Mudzimu. Hoyu Muya Mukhethwa ndi Muya wa Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi ngazwo Yesu Kristo vhuya a swika hune a nakudzea, a swika amba na vhafunziwa vhawe, amba a vhudzulela khavho a ri ṱanganedzani Muya Mukhethwa. Hoyu Muya Mukhethwa wa sathu to swika hune tshifhinga tsha sathu swika hune wa tendelwa kana a kona u dzula kha muthu kana kha muya wa muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwaho, o tshidziwaho, o ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo. Zwino Murena Yesu Kristo vha khou amba zwori tshifhinga itsho tshi ḓo swika tshine hoyu Muya Mukhethwa u ḓo ḓa. Ende Muya Mukhethwa musi hoyu a tshi ḓo ḓa, itsho tshifhinga tsho swika tshine tshifhinga itsho nṋe na vhone kha tshifhinga tshine nda vha ndi tshi khou amba navho zwino ndi tshi khou vha dededza hanoni mafhungo, hoyo Muya Mukhethwa ono tshifhinga tsho no swika kale, ono ḓa, ndi kale o ḓa. Murena Yesu Kristo vha tshi to takuliwa, a si zwiḽa vha thavhani ya miṱwari vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vho ṱuwa vha ya Jerusalema, vha swika vha dzula thembeleni vha lindela zwe khotsi a fhulufhedzisa sa zwe Murena Yesu Kristo a vha laedza. Ha ri musi vho lindela, musi ḓuvha ḽa Pentekoste ḽo swika, ndi hezwiha hu tshi pfala muungo, ha pfala muungo muhulu vhukuma. Ndi hezwiha hu tshi pfala ḓumbu ḽi tshi khou pfala phosho ino tonga ya ḓumbu. Havha vhathu musi vho dzula lufherani lwa nṱha, ndi hezwiha vha tshi vhona ndimi dzo fhandekanaho, vha thoma u ḓala hedziḽa ndimi dzo fhandekanaho dza mulilo, dza khavhu dza mulilo dzi tshi khou kivha nṱha ṱhoho ya muthu muṅwe na muṅwe, vha to dzi vhona thwi. Zwine zwa amba zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu o vha vula maṱo, maṱo avho a tshimuya a thoma u vhona, vha vhona mulilo u tshi nga ndimi dzo fhandekanaho u tshi khou kivha nṱha muthu muṅwe na muṅwe. Hafho hune hoyo mulilo wa kivha hone, ndi hafho ha hu tshi pfala hoyo muthu a tshi thoma u thathaba nga dzindimi, a thoma u amba nga dzindimi, a thoma u porofita, a thoma u swika hune then amba a zwiphiri zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then a thoma u luvha Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwori nṋe na vhone ri zwi pfesese zwithu, ri zwi ḓivhe. U bva tshenetshiḽa tshifhinga u vhuya swika ṋamusi Muya Mukhethwa vha kha ḓivha hone, ende vha khou ḓo vha hone, ndi vhone vhane vha ḓo takula na tshivhidzo ha vha Muya Mukhethwa. Muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwaho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, o ḓinyikelaho kha u shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hoyo muthu Muya wa Mudzimu kana Muya Mukhethwa u nga ngomu hawe, Muya Mukhethwa u dzula nga ngomu muyani wawe. Ndi zwa ndeme vhukuma uri nṋe na vhone ri zwi ḓivhe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya, heyo eme yo ṅwaliwa nga danzi, zwine zwa amba zwori a si muya wa oxygen, a si muya wa carbon dioxide, a si muya wa carbon monoxide, a si muya ufhio na ufhio une nṋe na vhone ri nga vha ri tshi u ḓivha, a si muya wa ḓumbu mazikule lini, ndi Muya Mukhethwa. Muya une Yesu Kristo vho ri muya wa mafhungo ngoho. Muya wa mafhungo ngoho, muthu nga mvelo ha koni u amba ngoho. Ngoho u kona u i amba fhedzi musi Muya Mukhethwa nga ngomu hawe, ngauri musi a tshi amba mazwifhi, Muya Mukhethwa ane a vha muya wa mafhungo ngoho ndi ene ane a kona u mu rovhedza uri hai, hafho zwine wa khou amba zwone a si zwone. Ndi ene muya ane a ri konisa uri ri kone u tshila, ri tshilele Mudzimu, ri tshile vhutshilo vhukhethwa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi onoyu muya muthihi ane a vha muya wa mafhungo ngoho, hoyu muya wo ambiwaho nga Murena Yesu Kristo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi limuwe, ri zwi ḓivhe hezwinoni zwithu. Yesu Kristo vha khou amba uri mini? Huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya, zwine zwa amba zwori hu na tshifhinga tshine muya u ḓo ḓa. Hoyo muya si muya maḓumbu mazukule, hoyo muya si muya une nṋe na vhone ra u fema, ndi Muya Mukhethwa. Yesu Kristo vha dovha vha ṱalutshedza habe vha amba zwori ndi muya wa mafhungo ngoho. Sa zwe nda amba, havha na muya wa mafhungo ngoho, zwi amba zwori hu na muya une wa ita uri muthu a zwifhe, wa zwifhisa muthu. Huna muya une wa ita uri muthu a zwifhe. Arali una muya wa mafhungo ngoho une wa ri dededza uri nṋe na vhone ri dzule ri kha ngoho, zwi amba zwori huna muya une wa dededza vhathu uri vha dzule vha kha mazwifhi. Ndi zwa ndeme vhukuma uri nṋe na vhone ri zwi ḓivhe hezwo zwithu. Huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya wa mafhungo ngoho, u ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe. U ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe, nḓila dza kha mafhungo ngoho, nḓila dzo kunaho, nḓila dzo lugaho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nḓila dzi takadzaho khotsi ashu wa ṱaḓulu. A dzi koniwi nga muthu nga lwa ṋama, ri funzedzwa nga muya wa Mudzimu. Nṋe na vhone musi ro rembuluwa, ri ḓi kumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra thetshelesa muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu kha zwoṱhe zwine ra zwi ita na dzi decision dzine ra dzi dzhia musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muya wa mafhungo ngoho ndi ene a ri dededzaho uri ri kone u tshimbila ri vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kone u tshimbila ri kha ngoho ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi muya wa mafhungo ngoho fhedzi nṋe na vhone ri tshi mu thetshelesa, ra tevhedza zwine a vha a tshi khou ri laya zwone, zwine a vha a tshi khou ri dededza zwone nga ngomu vhukati ha mimuya yashu. Ndi ene fhedzi ane a ri konisa uri ri kone u tshimbila then kha mafhungo ngoho. U ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe. U ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe. A hu khou tou pfi dziṅwe lini, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori oṱhe, mafhungo ngoho oṱhe. U ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe. Nṋe na vhone ro rembuluwa. Muya mukhethwa, zwo ndi ngazwo na musi ndi tshi khou funza heḽinoni ipfi, muya wa Mudzimu ane a vha muya mukhethwa, ane a vha muya wa mafhungo ngoho nga ngomu havho vhone, u vha a tshi khou vha funzedza, a tshi vha ṋekedza nzumbululo i fhirisaho na nzumbululo ine nda vha ndi tshi khou i bvisa zwino. Ngauri tshanga nṋe sa muḓinḓa wa Mudzimu, sa muporofita wa Mudzimu, ndi u khinulula then zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone, nda ḽi adza phanḓa havho vhone, ḽa vha khagala vha ḽi pfesesa. Musi hu tshi vha na lutamo nga ngomu vhukati ha mbilu yavho lwa u ṱoḓa u pfesesa na nḓivho ya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muya wa Mudzimu nga ngomu havho u a kona u vha funzedza, a zwi khwaṱhisedza mbiluni yavho, zwine nṋe nda vha ndi tshi khou vha dededza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ngauri a si zwine zwa konwa nga maanḓa muthu na nga nungo dza muthu, zwi konwa nga muya wa Mudzimu. Hoyu muya wa mafhungo ngoho ndi ene muya ane u a kona u vha langula na kha vhutshilo havho ha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. U a kona u vha langula na musi vha mushumoni, dzi decision na mambele ane vhone vha tea u dzi dzhia, na zwine vhone vha tea u zwi amba, na zwine vhone vha tea u zwi fhindula, na mafhindulele musi hu na mbudziso na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwoṱhe hezwo zwithu arali vhone vha thetshelesa zwavhuḓi nga ngomu havho, vha na thabelo uri muya mukhethwa ndi iwe na khou tea u nleader musi ndi tshi khou tshila kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tsha vhutshilo hanga, ndi a vha vhudza hoyu muya wa Mudzimu nga ngomu havho vhone u ḓo vha ranga phanḓa, a vha funzedza, a vha ḓivha mafhungo ngoho kha sia ḽifhio na ḽifhio ḽa vhutshilo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori u ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe. U ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe, zwine zwa amba zwori kha zwine a huna mafhungo ngoho khazwo, vhone vha ḓo zwi pfa. Muya wa Mudzimu wa nga tendelani navho. A zwina ndavha zwori ndi action ine vhone vha khou i dzhia, arali zwine zwa khou itiwa zwi zwithu zwine zwi khou nyaga u fhura vhone, zwi zwithu zwine zwi khou ṱoḓa u roba vhone, ndi a vha vhudza musi vha sathu dzhia ḽiga, vha sathu dzhia decision, vha thetshelesa nga ngomu havho vhone. Muya wa Mudzimu u ḓo vha vhudza, vha ḓo zwi pfa zwa uri auwa muya wa Mudzimu khou hana, ha khou tenda uri nṋe ndi dzhie heyi decision. I nga vha i decision ya masheleni, i nga vha i decision ya masheleni, i nga vha i decision ya mafhungo kha musi a joint venture kha dzi tender, i decision ya zwifhio na zwifhio, i decision ya kha mbingano, i decision ifhio na ifhio ya vhutshilo havho vhone. Vhone arali vha dzula fhasi vha thetshelesa muya wa Mudzimu, zwa vhukuma kuma u ḓo vha vhudza zwine arali vhone. Muya wa Mudzimu wamba navho vhone vha swika hune vha dzhia decision i hanedzanaho na muya wa Mudzimu. Nga murahu vha tshi vho vhona masiandaitwa a decision kana legal vhone vha ḽi dzhia, vha ḓo kona u zwi elelwa zwa uri Mudzimu vho amba na nṋe nga kha muya wavho, Mudzimu vho nṱalutshedza, vho mbudza nga kha muya wavho, ndi to vho ri nṋe a thi ngo thetshelesa. Ndi nga nḓila ine zwithu zwa vha ngayo musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwi nga nḓila heyo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi zwa uri nṋe na vhone ri zwi limuwe, ri zwi ḓivhe musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwa uri a ri roṱhe, ri na muya wa Mudzimu. Ane hoyu muya wa Mudzimu ndi ene ane a ri dededza, a ri sumbedza nḓila, a ri konisa hoṱhe hune ra nga vha nṋe na vhone ri tshi nga ri khou kundelwa hone, ri khou balelwa hone, na hune ra vha ri tshi khou kona. Ra vhudzisa muya wa Mudzimu, u ḓo ri vhudza zwa uri ndi zwifhio kana ndi decision ifhio ine ra khou tea u i dzhia. Ndi zwavhuḓi nga maanḓesa badi u ḓi gudisa hezwo zwithu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nga nṱhani ha zwo ri ḓivha zwa uri ndi Mudzimu vhe vha sika, vhane vha vha tshi khou amba navho vhone nga kha muya wavho. Ende vha Mudzimu vhe vha sika vha tshi khou amba navho nga kha muya wavho, vha ḓivha zwoṱhe na zwine zwa kha ḓi ḓa, vha ḓivha zwoṱhe na zwo dzumbamaho, vha ḓivha zwoṱhe zwo ri vhone arali vha dzhia decision heyi ifhio na ifhio dzine vhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou vhona dzi si decision dzavhuḓi, vhone arali vha dzhia hedzo decision vha ḓo wela khomboni, kana vha ḓo ḓisola, kana vha ḓo xeletshelwa nga ndaka. Zwino Mudzimu havha vha na ndavha na riṋe, ndi ngazwo vho ri ṋekedza havhanoni muya mukhethwa uri nṋe na vhone ri kone u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha kha ḽiga ḽifhio na ḽifhio, ri thetshelese muya wa Mudzimu uri muya wa Mudzimu uri mini, ngori muya wa Mudzimu u ḓo amba zwi bvaho ha Khotsi. Ndi zwa ndeme vhukuma. Vha humbule zwo ri vha ri tshi khou amba nga vhubvo vhuporofita, kha ri vhale ri tshi isa phanḓa. Huno musi hu tshi ḓo ḓa onoyo muya wa mafhungo ngoho, u ḓo ni funzedza nḓila dza mafhungo ngoho oṱhe, ngauri hanga ambi zwi bvaho kha ene muṋe. Hoyu muya wa mafhungo ngoho ane a vha muya mukhethwa, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ngauri hanga ambi zwi bvaho kha ene muṋe, hanga ambi zwi bvaho kha ene muṋe, u ḓo amba zwi bvaho kha nnyi? U ḓo amba zwine a zwi pfa, u ḓo amba zwine a zwi pfa, u ḓo vhudzwa muya mukhethwa. Uyu muya mukhethwa u vhudzwa nga nnyi? U thetshelesa nnyi hoyu muya mukhethwa? Muya mukhethwa u thetshelesa Khotsi wa ṱaḓulu. Havha Khotsi wa ṱaḓulu vha tshi amba zwine vha amba malugana na vhutshilo hanga, muya mukhethwa u dzhia zwenezwo a ḓa a nṱalutshedza uri ndi hezwinoni zwine Khotsi vha khou amba, ndi hezwinoni zwine Khotsi vha khou zwi ṱoḓa kha vhutshilo hanga, ndi hezwinoni zwine Khotsi vha khou zwi ṱoḓa zwi tshi itiwa, hu nga vha tshivhidzoni, hu nga vha kha ministry, hu nga vha mahayani, hu nga vha gai na gai, hu nga vha kha dzi tenda, kha business, mushumoni, kha zwifhio. Muya wa Mudzimu u ri thusa kha sia ḽiṅwe na ḽiṅwe, khonani yanga. Hu nga vha hu na nyimelo, vha na challenge ine vha khou ṱangana nayo, ndi a vha vhudza arali vha thetshelesa muya then wa Mudzimu, muya wa Mudzimu, muya wa Mudzimu u ḓo swika hune zwa vhukuma kuma vha dzumbululela, a vha vhudza zwori thaidzo ndi ifhio, thaidzo then ndi ifhio ine vhone vha vha then vha tshi khou livhana nayo, ḽiga ḽine vha khou tea u ḽi dzhia ndi ḽifhio. Ndi a vha vhudza vha ḓo wana zwa vhukuma kuma then vha tshi khou tshila even na musi arali hu na zwifhio na zwifhio zwine zwa khou lingedza uri zwi ḓe kha vhutshilo havho kana zwi rumeliwe kha vhutshilo havho na mini zwoṱhe ngo to ralo zwi itee kha vhutshilo havho, vhone vha kona u zwi ḓivhe hezwinoni zwithu in advance. Ngani? Nga muya wa Mudzimu we Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri ṋekedza ene. Ndi tama u vha vhudza mani vhone, nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri ri swike hune ri ṱhogomele then hezwinoni, nga nṱhani ha zwori ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Zwi a kona u ri thusa, zwi a kona u swika hune zwa ri lamulela kha vhunzhi ha zwithu nṋe na vhone ri tshi khou tshila, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hoyu muya wa Mudzimu u ḓo amba, hoyu muya wa Mudzimu, hoyu muya wa Mudzimu u ḓo ni funzedza nḓila dza kha mafhungo ngoho oṱhe, ngauri hanga ambi zwi bvaho kha ene muṋe. U ḓo amba zwine a zwi pfa, ha nga ambi zwi bvaho kha ene muṋe, u ḓo amba zwine a zwi pfa. Zwine a zwi pfa ndi zwifhio? Ndi zwine zwa ḓovha zwi tshi khou bva kha nnyi? Zwi tshi khou bva kha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Uri khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ri mini malugana na vhutshilo havho vhone. Muya wa Mudzimu nga ngomu havho vhone, muya wa Mudzimu wa kona u zwi ṱanziela nga ngomu havho vhone, vha kona u ḓivha. Ndi ifhio decision, ndi ḽifhio ḽiga ḽine vha khou tama u ḽi dzhia kha vhutshilo havho malugana na nyimelo kana malugana na ḽiga ḽifhio na ḽifhio. Ndi ya vha vhudza muya wa Mudzimu nga ngomu havho vhone, u a kona u vha vhudza vha ṱalutshedza nga ngomu havho. Ndi ngazwo roṱhe ri tshi nga porofita, ndi ngazwo roṱhe ri tshi nga kona u swika hune ra ima ra porofita. Ngani? Ngauri muya wa Mudzimu nga ngomu hashu u a kona u ri dzumbululela zwoṱhe, zwoṱhe zwi a kona u vha khagala nga muya wa Mudzimu ane a vha nga ngomu hashu, nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi a murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri khou tea u zwi dzhiela nṱha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ngauri ha nga ambi zwi bvaho kha ene muṋe, u ḓo amba zwine a zwi pfa, zwine a zwi pfa. A ni hanelela zwi tsha ḓiḓa, zwine a zwi pfa a ni hanelela musi zwi tshi kha ḓiḓa, musi zwi sathu itea. Nṋe na vhone ra vha aware. Zwi amba zwori ndi zwifhio zwine zwa khou itea, ndi zwithu zwavhuḓi na, ndi u phasana, ndi promotion na, ndi zwi si zwavhuḓi na. Zwoṱhe zwine zwoṱhe musi zwi sathu itea, muya wa Mudzimu u ḓo ri ṱalutshedza, u ḓo ri vhudza, ngauri muya wa Mudzimu u ḓo pfa zwine khotsi vha khou amba. Muya wa Mudzimu wa zwi dzhia ḓa ri vhudza, ri ṱalutshedza. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo vha humbule zwori nṋe na vhone ri khou amba fhasi ha ṱho ine ya khou amba nga mini, nga vhubvo ha vhuporofita, origin of prophecy, vhubvo ha vhuporofita. Zwino ndi ngazwo ndi zwifhio zwine nda khou lingedza u amba zwone. Ri amba zwine ra vhudzwa nga muya wa Mudzimu, ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou ri funzedza madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, uri na vhaporofita vha porofita kana vha amba zwine vha vha vho vhudzwa nga muya wa Mudzimu. Hezwo zwine muya wa Mudzimu a vha dzumbululela zwone, zwine muya wa Mudzimu a vha vhudza zwone, ndi zwone zwine vha tea u amba zwone, vha thetshelesa zwone, ngauri muya wa Mudzimu na ene muṋe hangu a khou amba zwi bvaho kha ene muṋe, u khou amba zwe a zwi pfa zwi tshi bva kha khotsi. Zwino vha zwi vhona zwori ndi ndunzhe ine nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ra tea u zwi ḓivha zwa uri hezwi ri tshi khou tshila kha nyimelo ifhio na ifhio, vha khou tshimbila nḓilani, vha gai, zwo to itisa hani, vha kha nyimelo ifhio na ifhio, vha kha khaedu ifhio na ifhio ine vha khou livhana nayo, ndi mini, ndi vhulwadze, ndi mini, ndi zwifhio zwine zwa khou vha vhaisa, zwine zwa khou vha takadza, zwine zwa khou itea zwifhio na zwifhio. Zwi fana na musi arali zwi zwithu zwavhuḓi, muya wa Mudzimu wa ri dzumbululela uri ezwi zwithu zwine zwa vhonala zwi zwavhuḓi ndi zwavhuḓi nga ngona, ngauri huna zwine nṋe na vhone ra nga ri ndi zwavhuḓi, ra nga ri ndi dziphaṱhutshedzo kha vhutshilo hashu, masina a si dziphaṱhutshedzo, ndi zwine zwa ḓo ri khosela zwililo na u shenganya maṋo musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi a tenda zwori vha ḓo zwi vhona zwori ndi zwa ndeme uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha, ri zwi ite mafhungo nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila, uri ri thetshelese muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu hashu, ri pfe zwa uri muya wa Mudzimu uri mini, ri pfe zwa uri uyu muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha riṋe uri mini. Ngauri na kha vhaporofita vha tshi porofita kanzhi zwine vha vha tshi khou porofita zwone a zwi nga vhi zwiswa, ngauri muya wa Mudzimu kha riṋe u vhona uri ḓi ri dzumbululela. Ndi zwone hu nga kha ḓivha na zwiṅwe zwine zwa vha zwiswa, ro balelwa zwi capture nga nṱhani ha zwo ri vha tshi khou balelwa u swikela, ngauri tshiṅwe tshifhinga nyaluwo yashu ya vha i sathu swikela. Mara ndi tama u vha vhudza mani vhone kha anoni madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi uri nṋe na vhone ra ḓi funzedza uri zwa vhukuma kuma ri thetshelese nga ngomu hashu uri muya wa Mudzimu uri mini malugana na vhumatshelo hanga, muya wa Mudzimu uri mini malugana na mushumo wanga, muya wa Mudzimu uri mini malugana na muṱa wanga, malugana na vhananga, malugana na zwine nda khou livhana nazwo musi ndi tshi khou tshila, muya wa Mudzimu uri mini. Ndi a vha vhudza zwa uri zwa vhukuma kuma vha ḓo zwi pfa ipfi nga ngomu havho, vha ḓo zwi pfa nga nḓila ifhio na ifhio ine Mudzimu vha shumisa yone u amba navho vhone. Vha ḓo zwi pfa hezwo zwithu, Mudzimu vha ḓo vha ṱalutshedza, vha vha vhudza, vha wana phindulo kha zwine vha vha na mbudziso nazwo. A sure zwi ro rembuluwa hi then a ri tshena mbudziso ri tshi khou tshila lini. Mbudziso ri nadzo ri khou ṱoḓa u ḓivha zwine sa vhathu ri a balelwa u swikela. Nga uralo nga muya wa Mudzimu ane ra vha naye nga ngomu hashu, nṋe na vhone ha ri a kona ha u swikelela ha zwine then a zwi koni u swikelelea nga ṋama. Ngani? Nga nṱhani ha zwori muya wa Mudzimu o dzula nga ngomu kha mimuya yashu, u communicate kana u amba na mimuya yashu, u amba na dzimbilu dzashu. Nṋe na vhone hezwi ri tshi amba na khotsi ashu wa ṱaḓulu, then khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ri fhindula, vha tshi ri fhindula uri nṋe na vhone ri zwi pfe, then ri zwi pfa, then muya mukhethwa vha ḓo dzhia zwine khotsi vha khou amba vha ḓa vha ri ṱalutshedza. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa vha tshi ṱalutshedza, vha ṱalutshedza mimuya yashu kana dzimbilu dzashu zwine sa zwe nda amba nga nḓila yeneyo ine vhone vha nga vho i ḓowela. Mudzimu vha vha tshi khou amba nayo nga khavho, kana muya wa Mudzimu a kona u amba navho nga khayo. Vhone vha ḓo kona u zwi vhona na kona u swikelela zwa uri malugana na heinoni thaidzo na heinoni nyimelo na hezwinoni zwine nda khou livhana nazwo, malugana na mushumo, malugana na hezwinoni na muṱa na mbingano na vhumatshelo na tshikolo na business na tenda na mini zwoṱhe ngo to ralo, then ndi ḓo kona hai u swikelela zwifhio. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. And then kha ri vhone Tshidi Mpote uri is this life for vendors only, prophet? Because I can't hear anything. Sorry man, I apologize man. I really apologize. Then I will have English service tomorrow morning. I will have English service where I will repeat what I'm teaching here in English. I really apologize. I really apologize. And then I will repeat the same message in English tomorrow morning. Round about, let's say, from 8:30 to 9 o'clock. And then I will repeat the same message in English tomorrow morning. Therefore, you can connect tomorrow morning, unless if maybe we are under load shedding. And then, but otherwise, by the grace of God, then we will repeat the same message in English tomorrow morning. I hear your concern, but now I'm using Venda language. I'm very sorry. I apologize that I'm using this. Thank you very much, Chili Mpotle. Then God bless you. Yeah, then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri zwi dzhiele nṱha, ngauri pfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi vha ḽi tshi khou ri dededza fhanoni, ḽi tshi ri sumbedzisa zwa uri even na vhaḓinḓa vha Mudzimu na vhaporofita vha ḓo pfa zwine muya wa Mudzimu amba zwone. Muya wa Mudzimu u vha o pfa zwine Mudzimu vha vha tshi khou amba zwone, a zwi dzhia zwine zwa vha malugana na vhutshilo hanga. Muya wa Mudzimu kha nṋe u ḓo zwi pfa a nṱalutshedza, a tshi mbudza nṋe ha nda kona u ḓivha zwori ndi zwifhio zwine zwa kha ḓi ḓa, ndi zwifhio zwine ndo vha ndi na thaidzo nazwo, ndo vha ndi na problem nazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Muya wa Mudzimu u ḓo swika hune a ndededza, a mbudza, a mpfunzedza kha tshifhio na tshifhio ndi tshi khou tshila. U to vha vhudza zwa vhukuma nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila, musi ro rembuluwa, ri na muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine zwa vha advantage khulwanesa vhukuma musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Ndi ngazwo Murena Yesu Kristo vho amba zwori a thi nga ḓo ni sia ni noṱhe, ndi ḓo ni sia na muimeleli, ane a vha hoyu muya mukhethwa, ane a vha muya wa mafhungo ngoho. Ndi zwa ndeme vhukuma, ndi u itela zwori nṋe na vhone ri si tende u fhuriwa nga vhane vha nga takuwa vha ri awa nṋe ri vhaḓinḓa vha Mudzimu, nṋe ri vhaporofita, nṋe ri vhaevangeli, nṋe ri vhaapostola, ngeno vha si vhone. Muya wa Mudzimu kha riṋe wa kona u ri dzumbululela, ra kona u ḓivha zwori uyu zwa vhukuma kuma ndi muḓinḓa wa Mudzimu na, uyu zwa vhukuma kuma ndi mutendi na, uyu zwa vhukuma kuma zwine a khou amba zwone ndi zwa vhukuma na, uyu zwa vhukuma kuma zwine a khou ita zwone ndi zwa vhukuma na, u khou zwi ita nga nḓila yone na. Zwino ndi ngazwo na kha nṋe na vhone zwoṱhe zwine nṋe na vhone ra vha ri tshi zwi ita, ra vha ri tshi zwi shuma, ri a kona u amba na khotsi ashu wa ṱaḓulu. Khotsi ashu wa ṱaḓulu vha kona u ri funzedza nga kha muya hononi mukhethwa, ngori hoyu muya mukhethwa o ḓa ho itela u funza nṋe na vhone, u ri konisa hune ra balelwa hone, uri ri swikelele hune nga lwa ṋama ri a balelwa u swikelela, hune hu ṱoḓa maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muya wa Mudzimu kha riṋe, Uri ri kone u swikelela ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. He vhone ndi ya vha vhudza musi vha na muya wa Mudzimu nga ngomu havho vhone a vha faneli uri vha xedzwe na nga muthu na muthihi musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha kona u swikelela zwoṱhe, muthu anga vha o ima phanḓa vha tshi khou amba navho vhone zwine a khou amba zwone arali a tshi khou ḓo vha fhura vhone, arali zwa vhukuma kuma vha vigilant nga ngomu vhukati ha muyani wavho vhone vha thetshelesa zwine muya wa Mudzimu a vha tshi khou amba zwone, ndi a tenda zwori vha ḓo zwi pfa zwori hoyo muthu zwine a khou amba zwone ndi mazwifhi. Zwi sina ndavha zwori zwi kunga u swika gai, zwi sina ndavha zwori zwi vhonala zwi zwa nṱha u swika gai, vhone vha ḓo kona u zwi limuwa na kona u zwi ḓivha zwori zwine hoyo muthu a khou amba zwone ndi mazwifhi, ngauri muya wa Mudzimu nga ngomu havho u ḓo vha vhudza uri wa hezwi zwithu zwine zwa khou ambiwa u songo tenda khazwo, u songo tenda u convinsiwa nga hezwi zwine zwa khou ambiwa. Ndi muya wa Mudzimu hoyo kha riṋe, kha mutendi muṅwe na muṅwe. A zwina ndavha zwori vhone vha mutendi gai, vha mutendi ufhio na mini zwiṱungu, arali vhone vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo zwa vhukuma kuma vho ḓiimisela u tshila vhutshilo vhukhethwa, vho ḓiimisela u tshilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha vhudza arali vha tshi swela Mudzimu vhone muya wa Mudzimu a kona u amba navho vhone. Ende ndi tshone tshithu tsha vhuṱhogwa vhukuma tsha to ranga tshine tsha tou vha fundamentals, foundational, tshine nṋe na vhone ra tea u tshi guda ra ima khatsho uri ri pfe zwine muya wa Mudzimu wa vha u tshi khou amba zwone, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vhathu nga lwa ṋama vha zwifhelana nga nḓila khulwanesa vhukuma. Everyone is lying to his neighbors, everyone is lying to his neighbors. Ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ralo. Zwino arali zwo ralo nṋe na vhone ri ḓo kona u tshila hani na vhaṅwe vhathu arali muthu muṅwe na muṅwe zwa vhukuma kuma ho ḓala vhathu vha zwifhaho? Zwi ṱoḓa uri nṋe na vhone ri vhe na muya wa Mudzimu. The moment ri tshi tou vha na muya wa Mudzimu ndi hezwiya zwine nṋe na vhone ri a kona ha u swika hune ra ḓivha mafhungo ngoho ha kha zwoṱhe zwine ra vha ri tshi khou diḽana nazwo kha vhutshilo. A zwina ndavha zwori ndi malugana na kha vhutshilo ha vhona vhone vhaṋe, a zwina ndavha zwori ndi malugana mushumoni na ndi malugana muṱani na ndi malugana na gai na gai, ndi ya vha vhudza vha ḓo kona u swika hune vha swikelela nḓivho yone ya vhukuma, lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na zwine zwa vha zwi tshi khou itea kha vhutshilo havho vhone. Vha wana vha tshi khou ḓivha ngoho na tshiitisi tshine tsha khou itisa hezwo zwithu uri zwi itee. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ri khou livhuwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ri khou vha na load shedding hafha, then i tshi tou ri 7 o'clock. Ngauralo zwa zwino ndi 1:45, ndi vhona zwori then kha ri gume hanefha, then ro amba ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then miminetse eneyi ndi a tenda zwori auwa vhone vho shudufhadzea. The most important thing tshine vhone vha tea u tshi dzhia ndi tshifhio, tsha ndeme tshine vhone vha tea u tshi dzhia ndi tshifhio, ndi tsha uri then muporofita u porofita o vhudzwa nga muya wa Mudzimu, muya wa Mudzimu o vhudzwa o pfa zwe khotsi vha amba. Nṋe na vhone ri a porofita kana ra porofita kha matshilo ashu, kha vhana vhashu, kha vhaṋe vhashu, kha vhafumakadzi vhashu, zwi tshi bva kha muya wa Mudzimu wonoyo. Ri a kona u ḓi porofita even na kerekeni zwi tshi khou bva kha muya wa Mudzimu wonoyo. Vha si muporofita vha kona u porofita nga nṱhani ha muya wa Mudzimu, vha kona u vhona zwine zwa kha ḓi ḓa, vha kona u swika hune vha kona u ḓivha na zwine zwa kha ḓi ḓa, na zwori zwine zwa vhona uri a zwithu itea kha vhutshilo havho. Zwi nga vha zwithu zwavhuḓi, hu phasa tshikoloni, hu wana mushumo, hu dzhena kha mbingano, hu mini, hezwo zwithu zwoṱhe muya wa Mudzimu u a kona u vha vhudza hezwo zwithu zwoṱhe zwi sathu itea. Na vhone vhaṋe vha kona u dzudzanya nga nḓila yone yo teaho, vha wana zwi khou tou itea exactly nga nḓila ye muya wa Mudzimu wa ṱalutshedza ngaho. Ndi nga nḓila ine nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ra tea u zwi dzhiela nṱha vhukuma musi ri tshi khou tshila, ri songo ḓinyadza lini, ngauri a si riṋe vhaṋe ri ḓinyadza nga nṱhani ha zwo ri vha ri tshi khou dependa kha riṋe, mara arali ra dependa kha riṋe vhaṋe ndi hafho hune ra ḓo vha na problem. Mara arali ra dependa kha muya wa Mudzimu, ra thetshelesa muya wa Mudzimu kha riṋe, vha thetshelesa nga ngomu havho the inner voice nga ngomu havho, vha ḓo zwi pfa muya wa Mudzimu a tshi khou amba navho vhone. Sa zwe nda vha vhudza, muya wa Mudzimu a nga amba nga nḓila yo fhambananaho kha vhone, Kha vha vho amba nga nḓila yo fhambananaho, kha vhaḽa vho amba nga nḓila yo fhambananaho, kha vhaḽa vho amba nga nḓila yo fhambananaho. Muya wa Mudzimu a onoyo muthihi. Zwino zwi bva kha uri vhone muya wa Mudzimu wa amba navho nga nḓila ḓe. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Vha thetshelesa muya wa Mudzimu vha ḓo zwi pfa zwauri muya wa Mudzimu u khou amba navho, vha songo ḓinyadza lini. A zwi bvi kha muthu ene muṋe. Arali vhone vha ḓinyadza uri nṋe ndo rembuluwa mulovha, nṋe hezwinoni zwi nga si nakudzee na mini zwi tongo to ralo, ndi ya vha vhudza. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo amba zwori a thi vha ni si ndi ndoṱhe, ndi ni sia na muimeleli ane a vha Muya Mukhethwa. A thi ni si ni noṱhe lini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou amba mutendi muṅwe na muṅwe, muthu muṅwe na muṅwe. Zwino ndavha zwori vho begwa gai, vho begwa nga vhabebi vho to itisa haniho. Mudzimu a vha sedzi kha zwezwo. Zwine vha sedza ndi zwori vhone arali vhone vho pfa mafhungo maḓifha vha rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo, muya wa Mudzimu u tea u ḓa wa dzhena nga ngomu havho vhone, wa vha shumisa vhone, wa vha thusa na kha vhutshilo havho vhone ha personal. Vhutshilo havho vhone ha personal muya wa Mudzimu wa kona u vha thusa kha zwifhio na zwifhio zwine vhone zwa vhukuma kuma vha vha tshi khou livhana nazwo kha vhutshilo. Muya wa Mudzimu u a kona u vha vhudza vhone zwori the way out ndi ifhio, kana ndi zwifhio zwine vhone vha ḓo livhana nazwo tshifhingani tshiḓaho. Nṋe na vhone sa vhatendi zwithu a zwi tei u itea ya vha surprise lini. Kha vha zwi pfe, vha zwi pfesese, vha zwi dzhiele nṱha. Kha nṋe na vhone sa vhatendi a huna tshithu tshine tsha tea u itea tsha vha surprise, tshine nda vhona uri ndi khou vhilela ngatsho zwa zwino, ndi khou ṱoḓa u tshi ḓivha zwa zwino. Tshanga ndi u gwadama nda amba na khotsi anga wa ṱaḓulu, nda thetshelesa khotsi anga wa ṱaḓulu uri vha mphindule. Thaidzo dzashu ndi zwori ri engedzha nga maanḓesa badi kha thabelo, ri si vhe na tshifhinga tshine ri a dzula fhasi ra vha quiet, ra thetshelesa khotsi ashu wa ṱaḓulu, ra fha tshifhinga khotsi ashu wa ṱaḓulu uri vha ambe na riṋe. Ri tshi tou vha quiet, ndi ri vho dzika na kha ngelekanyo dzavho, hu si na thaidzo, vha si tende thaidzo dzi tshi vha overcome kana dzi tshi vha tsikeledza. Vhone kha vha vhe sober, vha vhe quiet, vha vhe cool, vha si vhe na u vhilaela kha ngelekanyo dzavho na mbiluni yavho. Vha thetshelese wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vhone vho rabela. Muya wa Mudzimu u ḓo amba navho, vha ḓo pfa ipfi ḽi tshi khou amba navho vhone nga nḓila yeneyo ine Mudzimu vha nanga zwori vha ambe navho ngayo. Hu nga vha nga tshifhinga tshenetsho kana vha tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe tshine Mudzimu vha vha tshi khou amba navho. Ri to nyadza, ri to nyadza. A huna muthu a sa koni u porofita, muthu muṅwe na muṅwe u a porofita, ngauri hoyo muya wa porofita u nga ngomu hashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi ḓuvha ḽa Pentekoste ḽo swika, vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vha pfa ḓumbu ḽi tshi vhudzula, ndi hezwi hai maṱo a vha tshi vulea, vha tshi sedza vha vhona vha vhona ndimi dza mulilo. Ndimi dza mulilo ndi zwine nga maṱo a ṋama a zwi vhonali, zwi vhoniwa nga maṱo a nga ngomu a muthu wa ngomu. Mudzimu vha vula maṱo, Muya Mukhethwa wa thoma u shuluwa, hedziḽa ndimi dzi khou kivha kha muthu muṅwe na muṅwe, muthu muṅwe na muṅwe ane a vha nga ngomu afho, hedziḽa ndimi dzi khou ḓa dzi kivha kha muthu muṅwe na muṅwe. Ndimi dzi tshi to kivha fhedzi, vha ḓo thoma u thathaba nga dzi ndimi, vha ḓo thoma u porofita, vha ḓo thoma u amba mafhungo maḓifha, vha ḓo thoma u amba zwifhio na zwifhio, vha ḓo thoma u amba nga luambo lufhio na lufhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha. Vha songo pfa vha tshi tshuwisiwa nga muṅwe muthu. Naho muthu a tshi amba zwifhio na zwifhio, tshiporofito tshi tshi ḓa tshi ḓa u vha encourage vhone kha vhutshilo, tshi ḓa tshi tshi khou ḓo vha ṱuṱuwedza vhone kha vhutshilo, tsha ḓo vha vhudza nga accident, tsha ḓo vha vhudza nga lufu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu a vha sokou amba uri vhone vha ḓo fa, vha si ambe uri ndi zwifhio zwine vhone vha nga zwi ita u itela u thivhela hezwo zwithu. Mudzimu vha ḓo zwi amba zwori ndi zwifhio zwine vhone vha tea u zwi ita. Nonoyo we a rumelwa nga Mudzimu u ḓo kona u vha delivera, Mudzimu vha mu ṋekedza tshilidzi tsho kona u vha delivera kha zwine vhone vha khou livhana nazwo. Mudzimu vha ṋekedza tshilidzi tsho kona u vha delivera vhone. Mudzimu vha ṋekedzi muthu mulaedzwa, vhone vha sala vha tshi to tetemela no lala vha sa lali, vha tshi tshuwa nga mulaedzwa we une wa khou bva wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hai, arali una mulaedzwa une wa tshuwisa, Mudzimu vha ḓo hoyo muthu o ḓa hoyi u na maanḓa, u na tshilidzi tsho kona u vha delivera vhone kha zwine vha vha tshi khou livhana nazwo. Ndi hezwi zwine nda vha vhudza uri even na zwine vha khou livhana nazwo a zwi naho muṅwe mutendi a tshi vha vhudza musi muya wa Mudzimu o mudzumbululela kana muprofita a tshi vha vhudza, kanzhi zwi vha zwi si zwithu zwiswa, vhone vho no sumbedziwa kale hezwo zwithu. Vha vha vho no sumbedziwa kale ngori na vhone vha na muya wa Mudzimu. Vha muporofita na vhone, roṱhe ri a kona u porofita roṱhe. Vha na muya wa Mudzimu na vhone vha kona u porofita na vhone. A huna tshine tsha itea vhone vha si tshi ḓivha, vha nga tou vha vhone vha songo zwi dzhiela nṱha musi muya mukhethwa vha tshi khou amba navho. Vha nga amba navho nga nḓila ifhio na ifhio ine vha nanga uri malugana na mafhungo anayo vha ḓo amba nayo, vha ḓo amba navho nga nḓila yeneyo. Nṋe na vhone arali ri tshi zwi ḓivha zwori ri roṱhe ri tshi khou tshila fhano shangoni, a ri sokou tou tshila sa vhathu zwavho lini, not uri ndi ri khou ḓi kukumusa ra ḓivhea nṱha nṱha na mini zwi tongo ralo. Hai, zwine nda khou amba ndi zwori ri na muya wa Mudzimu nga ngomu hashu, nga ngomu miyani yashu. Muya wa Mudzimu communicate na muya washu. Ndi ngazwo a tshi kona u ri vhudza no ri vhudza zwori na riṋe ri vhana vha Mudzimu. Hoyu muya wa Mudzimu wa kona u ri vhudza nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu zwori na riṋe ri vhana vha Mudzimu. A si mafhungo ḓi hudza, a si mafhungo ḓi kukumusa lini. Vhutendi is a practical life. Mudzimu a vho ngo sokou tou ḓisa theory, Kristo a vho ngo sokou tou ḓisa theory yo ri ḓo sokou funziwa zwo sokou fhelela hanefho. Hu vha na demonstration ya maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, sa zwe Paulo a zwi amba zwa uri pfunzo yanga a si mafhungo sokou tou amba fhedzi zwa vha zwo fhela. Hei pfunzo ine nda i funza iyi, nda funza nga phodzo iyi, phodzo i tea u vhonala. Nda funza nga maḓembe na vhuṱolo iyi, maḓembe na vhuṱolo zwi tea u vhonala. Nda funza iyi nga mbofholowo, mbofholowo i tea u vhonala. Nda funza nga zwifhio na zwifhio, nga u porofita iyi, muya wa Mudzimu u activate iyi. Muya wa Mudzimu o activate muya wavho, wa vula mbilu yavho vhone. Vhone vha thoma u swa nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, vha zwi pfa zwori hezwi ndi zwone hezwinoni. Muya wa vhuporofita wa thoma u fhufhuma nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, nga nṱhani ha zwori ndi zwone zwashu zwenezwi ro rembulutshela zwone, ndi hone vhutshilo hashu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwe ra ḓela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi vha songo ḓinyadza vha ḓidzhiela fhasi na mini zwi tongo tou zwa tonga zwi itwa nga vhone, zwi itwi nga vhone lini. Ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu a zwi bveledzaho. Ndi kha havho vhane vhone vhaṋe vha ḓo ṱuwa vha swika vha luka mafhungo malugana na muthu, vha kona u amba kerekeni vha ri ndi khou porofita, ngeno zwo bva kha vhone vhaṋe vho tou luka mafhungo kana vho tou vhudzisa kha muṅwe uri uḽa vhutshilo havho nga nḓila ḓe, and then wa vho pfa vha tshi vho porofita na mini zwi tongo tou ralo. And then zwine hezwo ndi muya wa Sathane hezwo. Ndi ṱoḓa zwi amba zwori tshiimo hetsho muthu u vho ṱoḓa u ḓivhonadza ene muṋe uri nṋe ndi khou porofita nga nḓila ine zwa vha nga zwifhiwa zwa muya mukhethwa a zwi tei u hudza ane Mudzimu vha khou mushumisa nga khazwo. U tea u tou ṋaṋa u ṱukufhala. Vhathu vha tshi lingedza u mutakulela nṱha ene u tea u tsela fhasi. U tea u nga sa Paulo, ndi Paulo na Silasi kana ndi Paulo na Nyika ndi Petro, vhe musi vho bveledza ḓembe, vhathu vhavho vha hwala vha gidima navho vha tshi vha ita mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Havha vhanna vha swika hune vha kaidza vhathu avho vha ri Mudzimu ndi Murena Yesu Kristo fhedzi, a huna muṅwe mudzimu nga nnḓa Murena Yesu Kristo. Vha hana vha si tende u ṱanganedza vhugala. Mara vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha thoma u shumisiwa nga Mudzimu nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha thoma u kukumuwa zwa tonga zwi bva kha vhone vhaṋe, zwa nga ndi zwa vhone vhaṋe. Ndi hafha hune vhunzhi havho vhaṅwe vha vhoxela. Na musi muya wa vhuporofita u si tsheo, havho dzhena muya wa swiswi, vha vho thoma ha u sumbedziwa zwine vha khou sumbedziwa zwone nga muya wa Sathane kana nga muya wa malombo kana nga muya wa makhulukuku. Vha ḓi bvela phanḓa vhathu vha tshi balelwa u zwi vhona arali vha si na muya wa Mudzimu. Ndi vhane vha vha na muya wa Mudzimu vhane vha kona u setshulusa vha zwi vhona uri hai, hoyu muthu zwine a khou porofita zwone ndi zwone zwine a khou porofita zwi vhonala zwi zwone, mara muya ane a khou shumisa si muya wa Mudzimu. Ndi vhane vha vha vho ḓala nga muya mukhethwa, vhane vho ṱhafhuluwa zwithu ri a sedzulusa ra thetshelesa ri lungulula, a si soko tenda zwithu zwiṅwe na zwiṅwe lini. A zwi ngo khakhea uri hai hezwo zwine vha khou amba nṋe kha nṋe a zwi itei arali sa itei, Ngori vhaṅwe vha shavha u amba zwori nṋa kha nṋe a zwi itei, vha tshi khou shavha zwori muḓinḓa wa Mudzimu u ḓo shona kana onoyo mutendi u ḓo shona ane a khou ḓi ita muporofita. Vha tea u mu vhudza vha mu vhofholole hoyo muthu uri ngori a zwi itela vhone u ḓo fhirela kha muṅwe arali vhone vho zwi ṱanganedza, a zwi fhela muṅwe a dovha a fhirela kha muṅwe a zwi fhela na mini zwi tongo to ralo. Hu no uri ndi zwithu zwine ene muṋe a khou tou luka kana zwine zwa khou bva kha makhulukuku wawe na mini zwi tongo to ralo. Zwino arali ri na muya wa Mudzimu ri a kona u rebuke hezwo zwithu. U fana ye na houḽani ṅwana we a vha a tshi shumisa muya wa malombo, u khou lingedza u porofita, u khou ḓi ita muiwangeli wa nakudzi wa vhaḓinḓa vha Mudzimu, uri havha vha pfeni ndi vhaḓinḓa vha Mudzimu, vha ni funza mafhungo a mulalo, mafhungo a mbofholowo, vha pfeni ni vha thetshelese. Zwine a khou amba zwi ngoho nga maanḓesa badi. Zwine a khou amba ndi uri a nga dzhiiwa itiwa mufunzi hoyo muthu. Zwine a khou amba ndi uri a nga dzhiiwa itiwa muṅwe a vhewa kha vhuimo ha nṱhesa vhukuma. Mara zwino ndi muya wa Mudzimu na une wa khou shuma khae? Hai, ndi muya wa swiswi, ndi muya wa diabolo, ndi muya wa vhungome, ndi muya wa u bvumba. Zwa dzhia muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha muḓinḓa wa Mudzimu u zwi sense hezwo zwithu. Ndi hezwi a tshi rebuka ṅwananyana hoyo, a rebuka muya hoyo, a u pandela hoyo muya. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, zwi dzhia tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ri swike ri vhe nga nḓila heyo. Kha ri gude vhatendi, kha ri gude. Mudzimu vho ri ṋekedza muya mukhethwa u itela u thusa riṋe, no thusa miṱa yashu, no thusa vhana vhashu, no thusa vhaḓuhulu vhashu, no thusa mashaka ashu. Sorry, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tshi ri wa vhakhethwa, kha ri gume hanefha. Mudzimu kha vhatunde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Kha ri gume hanefha ngauri tshifhinga tsho swika tsha nakudze tsha load shedding. Usafeli.